da i chi gyd. Gobeithio bod chi gyd mewn hwyliau da ac mewn iechyd ac yn cadw'n ddiogel yn y cyfnod anodd yma. Gadewch i ni ddechrau gyda gair o weddi. O dad, rydym yn dod atat bore yma eto nos dyngedig, gan erfyn am dy gariad a thaddeiant. Oed eith nerth ath gariad yn cynnal, yn unan ein gwendid a'n dryswch mewn cyfnod heriol tu hwnt. Fe wyddos ti am ein beie, ac fe wyddos am ein gwendidau. Cynnal ni a nertha ni, gan fod yn gefn i rai sydd yn dioddef o'r haint diweddaraf yma. A roed ysgwyd dan faich yr rhai sy'n galaru ac yn hireithi. Oed i'n hyddoliad bore yma fod yn fodd i leddfu doluriau, i ysgafnhau beichiau, ac i'n hatgoffa fod yr Iesu eto'n fyw. Amen. Peidiwch cynhyrfu, medda Iesu wrth y disgyblion. Credwch yn yw, a chredwch yno fi hefyd. Mae digon o le i fyw yn hif yn had. Byddwn ni wedi dweud wrthoch chi os oedd i fel arall. Dwi'n mynd yno i baratoi lle ar eich cyfer chi. Wedyn dwi'n mynd i ddod yn ôl, a byddai'n mynd â chi yno gyda mi, a chewch aros yno gyda mi. Di chi'n gwybod y ffordd i ble dwi'n mynd. Ond arglwydd, meddai Thomas, dyn ni ddim yn gwybod lle rwy ti'n mynd, felly sut allwn ni wybod y ffordd yno? Fi ydy'r ffordd, atebodd Iesu, yr un gwir a'r bywyd. Does neb yn gallu dod i berthynas gyda Duw y Tad, ond trwy fi. Os di chi wedi dod i fy nabod i, byddwch yn nabod fy nhad hefyd. Yn wir di chi yn ei nabod e bellach, ac wedi ei weld e. Arglwydd, meddai Philip, dangos y tad i ni, a bydd angen dim mwy arno ni. Atebodd Iesu, dwi wedi bod gyda chi gyd ers cymaint o amser. Wyt ti dal ddim yn fy nabod i, Philip? Mae pwy bynnag sydd wedi fy ngweld i, wedi gweld y tad. Felly sut allu di ddweud, dangos y tad i ni? Wyt ti ddim yn credu fy mod i yn y tad, a bod y tad yno fi? Dwi ddim yn dweud pethau ar fy liwt fy hun. Y tad sy'n byw yno fi, sydd ar waith. Credwch beth dwi'n ddweud. Dwi yn y tad, ac mae'r tad yno fi. Os ydy fy ngeiriau i ddim yn ddigon, dylech chi o leia gredu o achos y pethau dwi'n ei gwneud. Credwch i fi, bydd pwy bynnag sy'n credu yno fi yn gwneud yr un pethau ag ydw i wedi bod yn ei gwneud.
Yn wir, byddan nhw'n gwneud llawer iawn mwy. A fy mod i yn mynd at y tad. Bydda i'n gwneud beth bynnag ofynnwch chi am awdurdod i'w wneud, fel bod y mab yn anrhydeddu'r tad. Cewch ofyn i mi am awdurdod i'w wneud unrhyw beth, ac fe'i gwnaf. Yn ystod y cyfnod anodd a gwahanol iawn yma, rydym wedi clywed llawer am ofn pobl, yr angen i gysgodi, yr angen i fod o gymorth i eraill, yr angen i ddangos cariad at gymydog. Beth am y cyfnod ar ôl i hwn fynd heibio? Beth am y ffordd ymlaen wedyn? Beth newn ni? Mynd yn ôl i'n hen arferion gwael, dychwelyd at ein gorbwyslais ar bethau materol, cario ymlaen gyda'r ysbryd o gasineb oedd wedi brigo i'r wyneb llawer i aml yn ddiweddar. Wedi cyfnod pan fo'n meddyliau ar ddisberod, a'n byd wedi droi ben i weired, bydd angen mynegbost. Bydd angen rhywun i'n hargyhoeddi bod ystyr i fywyd, bod ffordd ymwared. Rhaid i'r un sy'n ein tywys, bod yn sicr ei draed ac yn gwybod y ffordd. Mae yna stori am ddringwr yn benderfynol o ddringo cadwyn o fynyddoedd i gyrraedd yr ochr draw, a mi aeth ati i chwilio am arweinydd, gaid, tywysydd. Gofynodd i'r tywysydd cyntaf ac fe atebodd hwnnw, rydw i wedi bod ar rhan o'r daith, ac dwi wedi cael gwybod pa ffordd dylen i fynd ymlaen. Na, nid y tywysydd hwnnw oedd angen ar y dringwr. Gofynodd un arall, ac atebodd hwnnw, rwyf wedi bod ar gopa un o'r mynyddoedd, ac rwyf wedi gweld y llwybr i ni angen. Na oedd ateb y dringwr yr eildro. Ateb y trydydd oedd, wrth gwrs y mod i'n gwybod. Yr ochr draw i'r mynyddoedd mae'n nghartref, rydw i wedi gwneud y daith droion. Hwn oedd yr ateb roedd y dringwr yn chwilio amdano. Roedd hwn wedi cerdded y ffordd ei hunan, ac wedi cyrraedd ei gartref. Dyma neges yr Iesu i'w ddisgyblion ac yn unau heddiw hefyd. Heddiw yw'r sul cyntaf yn dilyn dyddiau Dyrchafael, sef yr Iesu yn esgyn i'r nef, yn myned ond blaen ni at y tad. Yma i Dyrchafael Iesu arwydd o cad dwfn. Nid bod Iesu wedi godi'n llythrenol oddi ar y ddeiar i'r nefoedd bell uwch ben, ond ei fod wedi ei gymryd o olwg ei ddisgyblion ac wedi dychwelyd i ogoniant presenoldeb dwyfo. Nid yw mwyach wedi ei gyfyngu i le nac i amser arbennig, ond y mae ar gael i'w ddilynwyr, bob amser ac ym mhob lle. Rhaid cofio hyn, wrth i ni ddeisyfu ei gwmni yng nghanol ein treialon presennol. Pan oedd y disgyblion yn cyfarfod gyda Iesu, roedden nhw'n gofyn iddo o hyd. Arglwydd, ai dyma pryd wyt ti'n mynd i ryddhau Israel a'i gwneud yn wlad annibynnol unwaith eto? Ateb Iesu oedd, Duw sy'n penderfynu pethau felly. Does dim rhaid i chi wybod beth ydy'r amserlen mae Duw wedi threfnu. Ond bydd yr ysbryd glân yn disgyn arnoch chi, ac yn rhoi nerth i chi ddweud amdana i wrth bawb, yn Jerusalem a Jwdea, yn Samaria a drwy'r byd i gyd. Yn ar ôl iddo ddweud hynny, cafodd ei godi fyny'r awyr o flaen ei llygaid. Dyma gwmwl yn dod o'i gwmpas, a diflannodd o'i golwg. Tra roedden nhw'n syllu'r awyr yn edrych arno'n mynd. Yn sydyn, dyma ddau ddyn mewn dillad gwyn yn ymddangos wrth eu hymyl nhw a dweud, Chi Galileaid, beth ych chi'n neud yma yn syllu'r awyr? Mae Iesu wedi cael ei gymryd i'r nefoedd oddi wrtho chi. Ond yn union yr un fath ag y gweloch e'n mynd, bydd yn dod yn ôl eto. Beth am eiriau'r arglwydd Iesu o Efengyl Ioan yn y cyfnod rhwng yr atgyfodiad a'r esgyniad? My fi yw y ffordd. Heb ffordd, all neb gerdded. I deithio a cherdded ymlaen,
Rhaid wrth ffordd. Ac mae bywyd dyn ar y ddeiar wedi chyffelybu i daith. Teithio ymlaen rydyn, neu ar daith rydyn. Yn y Testament Newydd, fe gawn y neges yn glir fod y brenin yn gwneud ffordd i ni. Ffordd newydd wnaed gan Iesu Crist, meddai Pantycelyn. Y ffordd o ganol y byd i ganol y nef. I bererinion fel ni, dyna dda fod ffordd, ac yn gelwyd cyn hyn, wrth gwrs, yn bobl y ffordd. Mae fi yw'r gwirionedd. Heb gwirionedd, all neb gredu. Heb wirionedd, dim ond celwydd sydd. Un gair cyfystyr a truth yn yr Oxford Dictionary yw quality. Pan mae dyn yn prynu siwt, mae'r rhedeg i fysed dros y brethyn. Pam? O, mae deunydd para yn hwn. Profwch chi Iesu Grist, ac fe welwch fod deunydd para ynddo. Quality. Iesu Grist, ddoe a heddiw, ac yn dragywyn. Diolch am un sy'n wirionedd, un sydd â quality yno. Fy enaid cred yn hwn, hyd byth saif croesbren draw, ac ni ddwg angau, ni ddwg bedd ei blant o'i gadar law. Mae fi yw'r bywyd. Heb bywyd, nid oes ond marwolaeth. Hynny yw, Iesu yw y bywyd. Fel arfer, gan farwolaeth mae'r gair olaf, a phobl heb obaith fyddem pe bai hynny'n derfynol. Ond mae hwn sy'n credu ynddo ef yn gallu dweud o angau pa le mae dy golyn, o fedd pa le mae dy fuddugoliaeth. Pan ddaeth yr eglwys fore i Ewrop, fe ofynodd y groegwyr a Rhufeiniaid, beth sy'n gyda chi gynnig nad yw gennym yn barod? Yr ateb bob tro, Iesu Grist, yn arglwydd ac yn waredwr. Nawr te, mae yna 3 o bethau sy'n wir am bob ffordd. Ac yn wir am y ffordd yma. Mae yna gychwyn, mae yna ddechrau. Ym lle mae ffordd y bywyd yn cychwyn. Dywed yr esgob templ ei bod yn cychwyn wrth ein traed. Mi allwn ni enwi 3 o leoedd, 3 o lefydd, mae'n hawdd iawn cael ein traed ar ffordd y bywyd ynddynt. Capel, dyna chi un. Cafodd miloedd yma yng Nghymru eu traed ar ffordd y bywyd mewn capel neu eglwys. Rheswm digonol yn ddoi hunan dros fynychu Oedfa ar ddiwedd y cyfnod yma. Fe aeth nifer yn ddifater am fynychu Oedfa yn anffodus. Chi'n cofio'r stori na am yr ysgrifen ar wal yr eglwys? Dwi'n yn siŵr os tawn yr Alban o dde. Pan ges dy eni, daeth dy fam a thi yma. Pan briodaist, daeth dy wraig a thi yma. Pan gei dy gladdu, fe ddaw dy gyfeillion a thi yma. Pam na ddoi di yma dy hunan weithiau? Dwi'n hoff iawn o'r sgrifen yna. Yna, wrth gwrs, cartref da. Sawl un a gafodd ei draed ar y llwybr iawn mewn cartref da. Dwi'n ofni bod gyda ni gymaint o dau erbyn hyn yn ein gwlad. Mae prin iawn yr ydyn ni mewn cartref. Ond nid ffordd y bywyd a wna ti yn gartref. Yn drydydd, cafodd llawer gychwyn yn ddiogel ar y ffordd mewn cwmni da. Mi fyddwch mewn cwmni da ar aelwyd yr eglwys. Diolchwn fod yn ein tir o hyd bobl dda a chwmni da, a'i gwna hi'n hawdd i eraill gael gafael ar ffordd y bywyd. Wel, dyna gychwyn. Mae yna gyfeiriad i'r ffordd, a pob ffordd yn arwain i'r rwle. Ond hynny, cofiwn fod bendith i'w chael o fod ar y ffordd yma. Pe na bai hwnnw'n arwain i unman o bwys. Nid cyfrwng yn unig yw ffordd y bywyd, ond nod a diben yn ddi hun. Ond nid yw'r bardd yn meddwl felly am y lôn goed, i lan a thref nid arwain ddim, ond hynny nid i'w ofi dim. Roedd cael bod ar y lôn goed yn ddendith yn ddi hun.
felly hefyd ffordd y bywyd, cael troedio hon ar idd flas ar fyw i ni, ac ystyr i'n bywyd. Yn olaf, mae yna gyrraedd iddi. Ac mae'r cyrraedd hwnnw tu draw i'r hyn a welwn ni. Mae gormod o lawer o farwolaethau wedi bod yn ystod y misoedd diwethaf yma. Ac ydy, mae marwolaeth yn ben draw i bob ffordd sydd gennym, ond i ffordd y bywyd. Fe a honno ymlaen drwy'r bedd i fywyd llawnach a chyfoethocach. Da o beth fyddai'n ni gofio geiriau Thomas a Kempis. Heb y ffordd, does dim symud. Heb y gwirionedd, does dim gwybod. Heb y bywyd, does dim byw. Mae'r neges sy'n dilyn yr atgyfodiad yn rhoi nerth a grym i ni, ac yn llawn llawenydd. Fe ddaeth yr Iesu a llawenydd i'r disgyblion wrth sefyll ar lan môr Galilea. Fe ddaeth a llawenydd i'r ddau ar y ffordd i emais. Rhoes y Crist byw gyfeiriad i fywyd yr 11, ac fe roes fywyd hefyd i'r ddau ar y ffordd i emais. Mae'r Iesu'n fyw, ac yn mynd o'n blaen ni. Mae e gyda ni, byth mwy. Meddai C.S. Lewis, i fyd melancolaidd a diobaith daeth Iesu a llawenydd Duw, llawenydd na allai'r un arall ei gynnig, na'r un arall ei ddileu. Mae'r hynna'n eiriau ni'n cofio yn ystod y cyfnod hwn. Chi'n clywed ambell un heddi yn datgan yn bod ni'n hen ffasiwn iawn am bod ni'n mhell ar ei holi. Cyhyddir yr eglwys nad yw I with it. Ond y gwir yw bod eglwys y Crist byw ahead of it. Rwyf yn myned o'ch blaen chwi. Nid ein cyfnod ni sy'n gadael yr Iesu ar ôl, y fe sy'n ein gadael ni ar ôl. Trychineb yr oes hon yw I bod I yn rhy hen ffasiwn yn y pethau sy'n cyfri. Mae dynion o hyd yn credu mae hwy sy'n ddoeth a deallus, ond I ni mor bell ar ei holi. Y mae e fe ymhell o'n blaen ni. Mae gyda ni neges. Mae'r Iesu yn fyw ac yn myned o'n blaen ni. Mi gychwynnais trwy sôn am ddringwr, a dwi'n dychwelyd at ddringwr arall. Mi welais I raglen ar y teledu yn hwyr un noson ychydig cyn y Pasg ryw dro. Myfyrdod, cyn yr wyl dwi'n meddwl oedd e. Ar y rhaglen, roedd dau yn dringo craig neu glogwyn. Un yn arwain, yn marcio'r llwybr ar wyneb y graig, yn rhoi math o fachau, hwcs, i'r haff, ac yn gwneud y ffordd yn haws i'r un oedd yn dilyn. Ond nid neges o gysur ddylai'r neges yna fod I ni. Ond y drwg yw, mae cymaint yn anwybyddu'r bachau, yn anwybyddu'r hwcs, yn crwydro oddi ar y llwybr diogel, y llwybr a baratwyd, gan feddwl y gallan nhw ffeindio ffordd well I hunain. O'ch chi'n gwybod beth? Beth peryglus yw crwydro oddi ar y llwybr diogel, ar unrhyw glogwyn. Ie, mae angen rhywun I fynd o'n blaen ni. Rhywun sy'n rhoi hyder yn y daith I ni. Mae ansicrwydd am y fori yn codi ofn yn fwy heddiw nag erioed efallai. Ond, I ni yr ymddiriedwyd y neges bod y gwaredwr wedi mynd o'n blaen ni. Yr atgyfodiad buddigoliaethus oedd cymal cyntaf dyrchafiad ein harglwydd yn gwaredwr. Yr esgyniad oedd yr ail gymal. Yr eisteddiad ar ddeheulawr tad yng ngogoniant y nefoedd oedd y trydydd. Yr ail ddyfodiad bydd y cymal olaf. Oherwydd ffaith yr esgyniad, daethom I brofi realiti Duw yn ein bywyd, trwy berson yr ysbryd glân yn gweithio trwy gyfrwng moddion gras. Byddwn yn dyfalbarhau tan y diwedd. Oherwydd bod Crist yn ein cynrychioli yn y nef.
ac mae popeth sydd angen arnom i gyrraedd yn ef wedi'i waranti yn Iesu Grist y cyfiawn. Mae hwnna'n neges gwerth i rannu ym mha fodd bynnag, achos beth bynnag fydd dull ein rhannu yn dilyn y cyfnod yma, yr un fydd y grym, a'r un fydd y llawenydd. Ac os sôn am ddull, mae'n teimlo weithiau yn bod ni'n yn eglwysu fel tîm rygbi neu tîm bêl-droed sydd yn dal i ddefnyddio'r un hen dactegau, a bod ein chwarae wedi mynd yn ddiflas i wylio. Mae'r cyfnod yma, ein bod wedi colli'r cyffyrddiad cymdeithasol, mae'n wir. Mae wedi'n gorfodi i ddefnyddio tactegau newydd, i chwarae mewn modd mwy dyfeisgar, ac mae'r dorf wedi cynyddu. Rhaid i ni ehangu'r weledigaeth yma pan ddaw'r cyfnod anodd mae ben, gan gofio bod llawenydd yn ein neges, a bod gennym ni'n sy'n eiriol ar ein rhan gyda'r tad. Nid yn unig dangos y ffordd yma i Iesu, ond cyd gerdded y ffordd gyda ni. Pa gwmni gwell gewch chi? Yr wy fi yn myned o'ch blaen chwi. Gadewch i ni weddio. Arglwydd Iesu, deithos dim byd i fod yn agos ato. Esgynnais di'r gogoniant mwyn dod yn nes ato. Nid wyt wedi dy gyfyngu gan ffiniau'r amserol. Rwyt ar gael i ni ac yn ein misg bob amser. Erfyniwn arna ti ddangos dy hun i ni, yng nghanol ein tristwch a'n choriau o gyfyngder. Diolch i ti am arwain y ffordd, am fyned o'n blaen. Mae'n fraint dy gydnabod yn arglwydd ein byd ac arglwydd ein bywyd. Llanwn unau fel dy ddisgyblion gynt, a grym a nerth o'r ysbryd glân. Arglwydd, gofynnwn am dyfyddeiant am gamwyddau'r gorffennol. Roi ni wroldeb i ddelio gyda heddiw, a gobaith i wynebu'r dyfodol. Bydd di gyda ni bob amser, i'n cynnal a'n cadw. Dyrol awenydd yn ein crefydd a sicrwydd yn ein haddoliad. Weddiwn am i'r ysbryd ei meddiannu fel y byddai'n haddoliad yn deillio o galon lawn am dy ryfedd a ioni tuag ato. Dyroi ni flas ar bethau'r tŷ, nawr ac wedi'n i ddychwelyd, i'n heilwydydd ysbrydol. Diolch i ti am y modd yr ydym wedi addasu. Diolch am ddangos ffyrdd newydd i ni dreithi y gair ar rhannu dy neges. Diolch am y gynulleidfa newydd sydd wedi derbyn o thras. A diolch am y defaid sy'n dychwelyd i'r gorlan. Diolch o fendigaid Iesu am drechu angau ac uther, ac esgyn i'r uchelder, gan fynd i mewn i'r nefoedd yn fuddugoliaethus. Diolch am fyned o'n blaen. Mae hwn yn gyfnod llawn ofn a phryder. Rhod y fendith arno, ac arwain ni drwy'r dyffryn tywyll ar ydym yn brofi ar hyn o bryd. Cryfhau'n ffydd, arwain ei meddyliau, a throd i ein nos yn ddydd. Di aros gyda ni, oherwydd mae tywyllwch ein nos yn troi yn olau dydd yn dy gwmni di. Rwyt ti yn deilwng o'n gorau ni, ac yn llwy'r deilwng o'n teyrngarwch ac ymroddiad. Maddau ni os ydym wedi damau. Maddau ni os ydym wedi blino. Maddau ein hanobaeth ar adegau, a dangos dy fawredd i ni. Ar adegau anodd mae dyn angen cyfeillio, a gwn pa le mae'r cyfaill gorau. I ddwylo di rydym yn ymddiried ein presennol a'n dyfodol. Gyfynnwn i ti'n defnyddio yn ôl dy ddymuniad di, a boed i ni gyflwyno'n gweddiau i ti, yn ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Amen.